Kauli ku pu ibat obra, e ku pa mekapaglako medyas, atin na pung sinalubung kanaku at binisitahan da ku deng kaluguran tamu dahil nga atin tamu pung ibie karela at papaabut na pu ning kekatamung City Social Welfare and Development Office at ita pu ay saup na rin pu para karela. O, nanu karin kayu ibat? San Jose. San Jose? San Jose. O. Sabi ku alas 6 e. Sabagay, 5:30 na. Mengan na kayu? Na? O, mangan ta pa, ne? Ne, tapos iabut ku na kekayu itang papabie na kekayu ning opisina mi, ne. Ayan, atin ku pung bisita, detangan da ku pu kasi atin ku pung ibie karela na, actually, e naman pu menibat kanaku ita, di pu menibat king sarili kung bulsa. Menibat pu ita king kekatamung city government at mekisuyu ku pu king kekatamung kaluguran tamu pung madam, kang Ma'am Mary Ann Biliwang pu. At nanu nga sabi yu kang ma'am? Ing approval na nitang kekayung food packs. O, sige. By the way, aku namu pung magpasalamat siyempre king City Social Welfare and Development Office. Kahit papano pu, anggang nanu ya mung bage, atin tamu pung ibie karela. Ing saup ta karela, siyempre. Lalu na ila, ala lang kapasidad manintun maayos a obra dahil nga king kapansanan da. Tapos, siyempre, nanu man itang karelang kapanintunan is kukulang pa karela. Kasi, i Pong, ala kang obra ne, Pong? Ala. Ala. I Pi naman, i Obing, ing gawa namu pu nini dahil nga king kapansanan, no? I mag-traffic ya pu king karing dalan. Anya ing malalyari pu, lalu pu lalala ing traffic. Ali, joke mu pu. Ita pu ing gagawa na para at least managitan ya anggang magkanu mu. At i Raymond Salonga naman pu, neng minsan pu, kanyan mag-wheeler ya. King pamag-wheeler, karin ya kukuang pang pamangan da. Anggang, ing kebilib ku naman pu kareni, anggang makanyan la. Ing karela pung perseverance, at saka ing kasipagan da. Anggang, despite na pu ning kasakitan da, magsikap la pu, e la pu gagawang matsura. E la maglimus, e la mamanako, e la gagawang matsura. Despite na ning karelang kasakitan a pagdalanan keng bie. Pero, akit mu pu karela, ing karelang perseverance, pamagsikap, para pu ataguyud ding sarili da at makasaup keng pamilya da. Nya palakpakan tala pu. Palakpak kayu. Palakpakan yu ring sarili yu. Yan. Idol da kayu. Kanyan, since atyu na la rin pu at oras na pu para maglutu. Maglutu kami pu, tapos sabe-sabe na ke pung mangan. O, magbabay ko pa. Pota pu, dinan da kayu pung kay sample kanu para apaligaya da kayu. Deni nga kayabe ku nga reni. Nanung gawan tamu kaybat? Nanung buri da kasing gawan, Pong? Mag-flip top? Mag-flip top. Flip top, okay. Pota pu, pakit taya pu ita, pero ngeni, mangan ke pa mu pu, ne? Ayan, mekapaglutu na ku pung ulam. Ing linutu ku pu, asadung manok na dininang keng ditak a ebun para midagdagan ya. At ngeni, sabe-sabe ke pung mangan kung nanu pu itang ulam ku, yang ulaman da. E naman pu alwa kekatamu reni, lalu na para kanaku kasi pante-pante tamu mu. Nanu ya man ing estadu na ning bie tamu, mas masanting itang isipan mung pante-pante tamu mu. Nanu la man din. Lalu na ila, atin lang kapansanan. E da man agawa itang kalupa na ning agagawa tamu. At bilib ku karing tau nga reni. Kasi ila pu, kahit makanyan ing karelang pagdanasan keng bie, ing kapansanan da, makagawa la pa rin pung mayap para keng pamilya da. At siyempre, metung pa, e tala man kamag-anak, e tala man kadaya. Pero maniwala ku, kapatad tala keng Apung Ginu reni. Dahil ing Apung Ginu, yang tune tamung ama, o yang tune tamung pengari. Kaya tara, saluan yu ke pung mangan. Atin tamu pung atsara ini. Siguradu buri de ini. Gawa nang Apung Seni. Apangan yu. Sabo, o. Nyaman na. Nyaman na, tu. Nyaman na. Nyaman na. Ha? Apat. O. Mangan tana pu. Iyo na ba, iyo na ba, iyo. Bahala ka pa! Bahala ka mukha pa! Balu mu, nung aku kutnan mu, mas buri ku pang kayabe rin. Yeah. No friend, yeah. Dakal a taung meyari. Dakal a taung biasa, dakal a taung memagaral. O deng aliwa naman, e la mekayari. Pero, ing worst kareng aliwang tau, masyadu lang criticism. Or mag-criticize la kareng aliwang tau. Minsan, sabi mu, alu ka nang professional, pero ali mu ramdam kayang masaya kang kayabe, me. Kasi nga, king ugali da. Pero reni, kuning, ala, e man usu karela ing mindset matsura. E man usu karela itang mindset criticizing. E man usu karela itang matsurang, tama yun, alam mu lang, panay lang masaya. Manyaman, manyaman. Na? At ayan, mayari no pung mengan at ngeni pu kanu mag-flip-top la pu kanu para apasaya do pu kanu deng kekatamung viewers. Kaya manalbe tamu pu. Enjoy watching. Good afternoon pu. Ngeni pu, atsu na pu deng kekatamung guest, i Obing, i Pongpong, at saka pu i Raymond Salonga. Ngeni pu mag-flip-top la pu kanu at pilaban tala. Ninu karela kadwa ing mas magaling? Okay, let's go! Ninu mag-start? Ready? Flip-top ne, para. Ay, sorry. Okay. O, para kay Pini, maingay. Para kay Pongpong. Para kay Susu, maingay. Basta, so, okay. Sige, call number 1 pu na, ika nang magsalita. Go. Stop, eh. O, yan, yan ang muna. Terak tamu, tay. Terak. At ayan pu, yari na lang mag-perform, sana meging masaya kayu. At ayan pu, atyu na pu karela at benyeta na inabut itang papaabut na pu ning kekatamung kaluguran, government king City Social Welfare and Development Office, City of San Fernando, Pampanga. Siyempre, magpasalamat tamu rin pu keng DSWD at lalung-lalu na pu keng kekatamung kaluguran head na pu ning kekatamung opisina, kang Ma'am Mary Ann Biliwang pu. Dakal a dakal a salamat pu keng kekayung suporta at approval para ayabutan la pung food packs o saup dening kekatamung kaluguran. Palawan. Keng part ta naman pu, magpasalamat ku pu munang-muna keng Apung Ginu, dininan na katamung pagkakataon para maging instrumento, para sumaup kareng aliwa at maging tulay para adinan la anggang nanu mu rening kaluguran tamung areni. Dakal a dakal a salamat pu keng pamanalbe yu. Ay, magpasalamat kayu pa, Ma'am Marian. Ano yan? Kita, kita, pasalamat kayu pa. Kita, pasalamat kayu. Salamat po. Bye po. Salamat. Sige, dahil na kayo. Bye-bye, bye-bye. So, Bye-bye. Salamat. Ingat, ingat, ingat kayo, ha. Ingat, ha. Oo. Bye.